boyfriend nga may danin nira pamilya kan malipayo na hira. Angay baliwat ako makigbalik ka lalaki nga akong gimbulagan na. Angay baliwat. Quintas? Wow! Hinkahusay ni pa, ma! Ay, siyempre. Para akong puto nga anak nga nagkahumanin pag-eskwela kolehiyo. Isang pirang nga kurso ang gingkuha. Anak, malipayon kami ito. Congratulations, anak. George, imo, Sonic ka lang. Brother. Sorry. Isang pirang nga kurso at Malipayon kami ito. Congratulations, anak. Di gihapon ito na akong regalo ha imo, Kara. Oh, karawata. Guti ay gihapon nga box, Kuya Sunny. Ano na natin itong sulod ini? Kita, paano mo mahibaruan, Kara? Kita, Bagahin, di nahiya akong hula-hula. Ay, di rin nga yan ito, kang kara ito. Okay. Kara imo ito. Bagahin, mahibaruan, Kara. Kita, Baga na din nahiya ako huna-huna. Maaram na ako. Wow, Kuya! Bracelet! Bracelet! Kuya! Huna ko sing-sing. Kuya, gold paghihapon ini. Pareho ba niya ginhatag ng mama hanya birthday? Oo naman, Kara. Tinuod ito nga gold. Amo ito nga waray pa. Amo ito nga waray ay, pa kasi ito nga extra. Sige na, pagyakan lang kuya. Sorry. Pag-matured meal, ha? Ginhatag ng mama hanya birthday? Oo naman. Pareho ba niya ginhatag ng mama hanya birthday? Oo naman. Tinuod ito nga gold. Amo ito nga waray ka pa sa lubong. Han, akong pag-abot. Gintago ko laanay para graduation na. Graduation ko na ito mahatag imo. Graduation ko na ito igatag. Sorry, gold. Gintago ko laanay para graduation na. Ay ka pa sa lubong. Han, akong pag-abot. Han, akong pag-abot. Han, akong pag-abot. Sa lubong. Han, sa lubong. Han, akong pag-abot. Gintago ko laana ito para graduation ko na ito ihatag imo ko mo regalo. Oh, ito na. Mahal ba ya ito? Salamat, Kuya Sunny, ni ngayon mo regalo hakon, ha? Oo, hihirutan ko ini nga diri mawara. Ay, una ko. Nakalimtan mo ako, Kuya, nga bugto. Nabido ba ako ni mo pag-abot nga, waray mo pa sa lubong ha akon. Kimamala ni mo gintagan. Ngayon pala, sorpresa la. Oh, Kuya. Kuya, salamat, ha? Damong duro nga salamat. Ikaw itong pagtawad ni akon kamot, Kuya Sunny, ha? Ngayon mo regalo nga bracelet. Oh, kadi. Kuya? Oh, kadi. Tataod ko ha imo. Malipayon ako ha imo. Ha imo pagtapos bugto ko. Sorry, Kuya. Pare man gud ako mayon ang una ko ang kurso nga ginkuha. Pero at least, ha? Nakatapos gihapon ako. Yan na nga tapos ka na, anak. Ano man ito ni mo plano? Balito, magbibiling ka ba dahil ng trabaho? Diri pa. Ano man? Mag-aasawa na ako. Ikaw lang ka. Basta kami, malipahin kami nga nakatapos ka pag eskwela. Ako, okay lang ko. Total. Naayon man kami kan Alex nga imuuyap. Yan di ba? May daniyo sabot na ha?
nga mag-aasawa na ka mo kung makatapos ka na? Gabay, para magkaada na ako umangkol. Magkaapula hirama mga papa. Ay, joke gadla. Ha? Charot la. Diri pa ako mag-aasawa. Diri pa ako andam. Ano nga joke? Di rin intermisiton ako na. Karoy ka na nga mag-asawa na kita. Total, nakagtapos naman kita kolehiyo. Di ba amo to naton sabot? Diri ikaw, hiyala. Yala, di pa graduar. Tapos ka na, may trabaho ka na. Wow. Karoy ka na nga mag-asawa na kita. Total, tapos ka naman na kolehiyo. Di ba? Amo ito naton sabot. Pagkatapos mong pag-eskwela, mag-aasawa na kita. Hagi ikaw, Alex. Nagbago na ako nung nahuna. Pag-abot ko, diri pa ako ready itong butang. Carla, ready na ako. Carla o Cara? Oh? Carla. Nakukuan ng efelo. Kakarkartahong. Oh, tahong. Tahong. Karubot. Diri pa ako ready itong... Carla, Diri pa ako ready itong butang. Kara, ready na ako. May di ko nang maupay nga trabaho. Mamaning ka uok yan. May di naman kita balay. Maharap ka ito. Sorry, Alex. Nagbago na ako nung nahuna. Hani mo sa ring. Makatapos ka la kolehiyo, mag-asawa na kita. Tapos yan na. Nag-iba na't imuhuna-una. Pasensya na. Aw, ikaw, kung gusto mo nga mag-asawa na, good. Pagbiling nalang ibang babae nga maruruyag pakig-asawa imo. Oh. Basta ako, Alex, diri pa ngayon ako ready. Diri pa. Kara. Kara, di rin mo ba ngayon ako higugmaw? Nga nagbagulan imuhuna-huna. Pwede ka na ba ibang mahal? Ano ba ito ang klaseng pakiana? Oo, God, mahal ko ikaw, Alex. Pero kung amo ito nga nag-i-insister ka nga mag-aasawa na gud kita, siring ko pa imo. Diri pa ako andam. Diri pa. Intindi? Kara. Tuo ka nga babayi ka? Eh mo laging pinalaom ni Alex? Gim pinahulat? Mag-aano man ako. Nagbago na ako nung Tuo ka na lang babayi ka. Waray ka kasing-kasing. Hagi, sakto na daw kita itong istorya. Basta ako, diri pa ako anda mag-asawa. Tapos itong asawa. Diri, tapos ito na storya. Aw. Una ko tapos itong asawa. Limang gudak nga editor rin Mag-asawa. naman editor. Tapos itong istorya. Oo. Sa hukuman, kung may balay na niya. Bravo! May na niya mo. Ano, magpaparay kita o di rin na. Sige, bayan pa na Hindi yun. mo na nahihirapin natin sa ano Oo, na sige. niya. Tapos itong istorya. Sa hukuman, kung may balay na niya. May na niya maupay nga trabaho. Basta ako, diri ko pa gusto nga magpamilya. Diri pa Sandy. Karuya ko nga enjoy ko laan ito na akong kalugaringon nga singles ako. Ay, single. Single. Subasa ko lalo. May da. O tara kita, tap kita, hadto. Balit. Tapos itong istorya. Tapos kita ako, diri pa ako anda mag-asawa. Tapos itong istorya. Oo. Tapos, may ako mag-asawa. Tapos, di mag-asawa anda mag-asawa. So, kita itong istorya. Basta ako, diri pa ako anda mag-asawa. Tapos itong istorya. Sa ko man may balay na niya. May dala niya maupay nga trabaho. Basta ako, diri ko pa gusto nga magpamilya. Diri pa Sandy. Karoy kong enjoy ko laan ito na akong kalugaringon nga single. Paribahin mo, di ba, Sandy? Ah, sa bagay.
Ano man, maupod ka pagdisko kita niyan. Kaupo ditong barkada. Ito, Sige. tatakon karuyag. Ito nag-i-enjoy. Oh, in katimprano pa, gimpipiraw ka na abi. Ay, hino ba itong diri pipirawon pag ginulat itong ibo at Kay hino ba nga anak ha? Maman ni Sani at pa man ha Manila. Nag-asikas ito di mga papel pagbalik ka lang niyaw. Hagi, hino pa. Kundi an imo anak nga babayi. Ikara. Ay, diri nga ni tabis nga nauli, maagahod na. Totoo na lang babayi. Nagbulag lahira ni Alex ito. Barkada dayo niton permi upon. Una ko waray ko na problema ito nga imo anak nga babae kay nakatapos naman. Ngan maupay ni rasabot ni Alex. Nga kahumang pang-eskwela ni Kara mag-aasawa na ka. Nag-iba man ano nahunan imo anak. Hamo gani. Totoo na lang nga babae. Game pinalaom tapos din ngayon makigasawa. Ito na ito anak ka na Alex. Yung taon man. Ay, waray kita mahimo. Diring takapot iton hunahuna ni Kara. Kung kita na iton masusunod. Karuyag ko nga ni Alex iton maasawa ni Kara. Buutan ini. Yan may maupay nga trabaho. Ma? Oh, Pa? uy, Oh, umabot ka naman kaya. Umabot ka naman ngayon. Maaram ba kamuhan kung ano ang gimbuhat ni Kara kan Alex? Diri pa ka, no? Gimbulagan niya ni Alex. Gipinalaumla na akong sangkay. Ano? Ano ba ito yung problema? Gintuman ko nga magtapos ako pag-eskwela. Nagbiling akong trabaho. Naluluoy la ako itong akong sangkay, Kara. Duro itong kabido yan ha. Sige, inom. Hanim mo himbuhat ta iya. Huna ko nga, maupay ang iyo sabot. Balito, Kara. Nakakaintindi ako ito di mo magkurang. Ano kasukat? Ginistoryahan mo mula unta nga diri ka pa andam nga mag-asawa ka mo. Pag-uyab nanay ka mo, diri kay imo bubulagan. Ma, Kuya Sani, nag-i-insist naman ko di Alex na tumanon ko na akong sa ala iya. Magano man ako. Tigda nga nagbago na akong desisyon. Diri pa ngayon ako andang makig-asawa iya. Diri niya karawat. So amod to, balikan ko na laya. Para diri damo itong istorya. Sumo. Hulo ko mga karawat niya na akong desisyon. Sinumot pa nga imo kuya. Nagpaugop pagod. Ay, pag-istorya niyo ni Alex, yun nga yung problema, Kara. Waray na namon angay pag-istoryahan pa. Bulag na kami. Diri na ako iya. Diri na ma, pa, Kuya Sani. Na diri na ako kan Alex. Diri na ako. Angay pa ako makonsensya. Pero diri. Diri ako angay nga magpadara kanda mga papa. Pati na kang Kuya Sani. Sorry Alex kung nagiba man na akong desisyon. Wala ako makatungan na ako mga saday mo. Nakaman ko pag-eskwela. Mapatumanan ko na ako mga kag-anak na makatapos ako. Magpapakasal, mag-aasawa na kita. Sorry. Ano sa pa? Tigdangan na wala na akong pagbatay mo. Sorry, Alex. Bisan anong hangyungan pakimaluoy ako na mag-asawa na kita. Di rin ako makikipakasalay mo. Sorry, Alex. Waray na ako pagmahalay mo. Di rin ako ay mo, Alex.
tukar! Lagi, as in. Amo, honey. Di maundang-undang ano. Ay, pero mauhaw naman. Ay, mamamawal din akong butul. Inula, anay. Balik na, liwat. Sige na. Oh, sige. Mabalik ako, ha? Madelay na ka na. Sayo laan na irida. Bisan, wala mo pa, Bisa. Okay? Okay. Woo. Iya, ang gwapo. Sayo laan na irida. Bisan, wala mo pa, Bisa. Okay? Okay. Ha? Nakilala ka ako? Jason, classmate kita no sa subject, remember? Ay, oo, good man. Oo, nainunundong na ako. Bili kita lang ng Paris. Lumakat manimusan kay. Mabalikan to. Pero kayo ito ka naman, sige, sayo kita. Pag-enjoy. Okay. Enjoy. Ano ini? Bagat. Yes, ko, Ang ay bilis ko, tawag tapos siya. maglalabsong, magbabalis nira. Tapos, ano ka pa ito, kutob niya Ah. ganito, bedsit. Ah, di rin kaya ka nila din. Sige. Oh. Bumaba ako. Mapagugas na kaso nga, anay. Direkta ini pag... Pandari ko, ano? Sige. Sige. Kara, may na ko manahol kayo mo. Salamat na walang pagkasan na akong dako ang pagpahe mo. Oh, Jackson. Mahal ko ikaw. Mahal na mahal. Kara. Jackson. Oh, Jackson. Jason nga yan iton imo. Uyab yan na, Kara. Oo, ma. Classmate ko in college. Ay, para akon. Mas gusto ko Alex kontra ito nga pagka-Jason. Ma, mas buutan ko Jason kontra kan Alex. Mas mapito niya trabaho. Bisan ano pa nga pakaupay ito ni mo igsiringakon, Kara. Mas gusto ko lagi hapon ni Alex para imo. Mas kilala namon. Naging close aton pamilya. Saan kayo ito di mo makurang? Mag-aano man ako, ma. Nagpapasa na akong gugmakan Alex. Jason na yan at akong mahal. Ada, upaya la. Bangin, umabat ka na liwat hingkasumo itong lalaki. Mama?
kasumo itong nga lalaki. Liwating kasumo itong nga lalaki. Mama? Jason natawag. Hello, Be? Napatawag ka man. May lakat kita niyan nga gabi. Anong oras? Waray, baka na kami. May nagkusurprise sa mo. Kami? Ano nga kami, ha, Jason? Basta maka na kami. Sigurado nga malilipay kami. Magdadala kami tanaan pagsasaruan. Okay? Bye, Be. Pagsasaruan? Ano ito, ha? Gimparong ni Jason niya cellphone. Ano ito niya kalsignon? Makadira? Ngan, malilipay ako? Nga letse. Pasurpresa ka pa. Kara, nag-iisog ka? Hinubitan malilipay ni nga imo gimbuhat. Natigdaan ako ni nga imo pamalayi. Jason, wala kita sabog na sugadin eh. Kuhan, karoon kayo surprise ako na. Diri mo pa ni imo gimbuhat. Ano mo tiri mo hupay? Wala man masina imo mamang papa. Kita ho. Mali pa hira, nag-restore yan na mamang papa. Bumati ka man kanina, kakasabot tira. Hira nagkakasabot. Pero kita warin natin sabot. Nakakabati ka, ha Jason? Kara. Layas din yung balay. Yan iguputin mo mga kag-anak. Dada itong mga pagkaon nga iyo dara. Kara nasisina. Kara, pag-istoryahin tadoinin mo, pay. Diri na madadara ining istorya. Kay tikang niya na, waray na kita Jason. Ano? Kung karoon mo makigpakasal niyan, makig-asawa, pamilingin ibang babae. Kay ako, diri ko pag gusto mag-asawa. Pagbulag na kita, Jason, diri na ko imo. Pero, Kara, nagsisigumain kita. Gintatapos ko na tatong relasyon, Jason. Diri ko na ikaw mahal. Diri na. Kara. Ay, grabe ka, Kara. Gimbulagan mo dahil na Jason. Tungod nga, ginsoprasa ka niyang pamalayi. Ay, makauurit. Ay, grabe ka. Wari namon sabot nga sugad. Ngan usap pa maaram ka, Sandy. Nga diri pa ako anda magpakasal, nga mag-asawa. Diri pa ako ready para maging nanay. Agi, kay pwede man nga kung mag-asawa na ka mo, diri ka na magburod. Magburod. Jason, Jason. Hello? Hello? Kapa? Jason. Pero, Di para maging nanay. Awa na ka mo, agi. Di para maging nanay. Pwede man nga kung mag-asawa na ka mo, diri ka na magburod. Pag-istorya na yun, maupay ni Jason. Diri nga, bakay ginsorpresa ka, bulag dayon. Ano ka Wari ba? ako mayon niyaging buhat. Diri makalilipay. Ada Kara, ada ka na ito, sakto nga pangidaron. Di na kita nagtitika bata. Kada tuig, nadugang ito natin edad. Ako balitaw, nagporsige na ako nga magpakasal na kami ni Limuel. Karuya ko, magkaada kami anak. Ha? Nagplaplano na ka mo ni Limuel? Ay, oo, Dangs. Kita nalabay itong daraga din ito na itong gintratrabahuan. Uy, dahil ko karuyag nga maorhin biyahe ha. Salit go na ako pagpakasal kan mahal. Basta ako, diri pa ako andam Sandy. Diri pa. Ikaw la, desisyon mo ito day. Bangin ha orhi, magbasol ka ha. Buotan ba yan? Buotan ba yan buotan ba yan Ginpan. Ginpan.
Bangin ha orhe magbasol ka ha. Iya pa dahil niya. Question mo ito, Day. Bangin ha orhe magbasol ka ha. Buto, okay? Buto. At tulugod, butuan. Buutan ba yan? Butugin pan. Bangin ha orhe magbasol ka ha. Buutan ba yan mo mga ginpan baribaran nga karuya ka pa nga saon? Ano naman lakara? Kung pag-abutit panahon, nakarig mo na mag-asawa, ha? Wala na pareho kanda Alex ng Jason. Sandy? Grabe. Huna kung nino nga ninang layton imo bisita. Damo bang itong tao din na reception? Alam man imbitaron ko ito herangatanan. Ngato simbahan. Ito bunyag ba? Siyempre din hinala. Oy sige na, lingkod na la, tampo na la ito natin mga kasangkayan. At tumanhira nga banda o kara. Oo, sige, makato na lang ako. Oy, kaon na lang ka mo ha. Okay. Tudo ko na nga banda. Wala man dito tao. Ay, malingkod na lang ako. Ay, kabongga man hininga bunyag iton anak ni Sandy. Ginggastohan ko di rin maupay. Nadisgrasya, Jason. Naimod mo na. Mabuoming eh. Iya. Awani. Tudo ko na nga. Wala man dito. Ako. Gastohan ko di Oo, amo nga. Imon ko na lang nabong eh. Ginggastohan ko di rin maupay. Gastohan ko di rin maupay. Kara? Nawara ka? Oh, ikaw nga yan. Oo! Ano ko? Alex kanina. Wala lagi hap. Tinood yan. Ang Alex, hindi ni Arnel. Diri, kita ti Arnel. Iyan ko, yan. Apa? Iyan, Alex. Kanina, katikangan niya nag-Alex. Oh. Ako nagali, sura-ura yun eh. Amo na po niya, nalilibo nga. Ba't Sure. yung kami Dapat eh, nag-busis? sorry mo dyan. Kaya magkambal ba ni Alex ni Kuan? Jason? Ala, oo, dapat. Wala ni Arnel na na. Kaya kinakatika na ini nga. Ay, oo. kita. Apo yun. Yan po na. Yan ala. Ikaw na la. Yan na pwede ikaw kay Jason ka. Oo. Kuan na lang, Nel. Ano? Wala ka ito makapansin. Nel! Di mo na la. Ikaw na Jason. Alex. Nag-alis ba na kanina? Oh, yan, Alex. Diri daw. Diri, Iba tong istorya. Yung kanina. Sorry ko dala. Wala ka makapansin. Ay, kabong. Kasi niya sa teko ngayon, ano? Oo, kaduha. Medyo kay Alex kanina dito. Iba nga yung istorya kanina. May Alex liwat. Oo. Kanina, Alex, ulit. Sige. Iba ng boses ni Alex. Nagiton anak ni Sandy. Ginggastohan ko di rin maupay. Ginggastohan ko di rin maupay. Kara. Alex? Oo. Aani ka? Ginimbitar kami ni Sandy ang bunyag. Kami? May upod ka? Oo. Upod ko yung misis nga na namon anak. Tulo na yung katuig. Ikaw, may asawa ka na ba? Piraton mo anak Kara. Unta malipayong kakaupo ng lalaki nga imo mahal. Ha? Ano ini? Diri na wawara ako huna-huna ang pagkita namon ni. Ang pagkita namon ni Alex itong bunyagan anak ni Sandy.
kumita ko. Malipayon niya kaupulan niya naging asawa ng anak. Maupay Alex magdala iya pamilya. Ginkinitaan ko gud ini. Nga inobserbaran. Umabot man ako kanina pagkaaway. Nang iya naging asawa. Siguro. Kung sumugot ako unan iya pakikasawa. Ako nakadan pesta tong babae. Pero di rin pa ako andamad to. Yan ni Sandy. Umawaliwat ako nga may asawa na hiyangan anak. Ay, ba ini? Tignan mo lang kung umawa, Ira. Bakahin, karuyag ko naman liwat na mag-asawa ko. Pero, ginbulagan ko na Jason. Ano ba ini? Tignan mo na kung umawa nga may pamilya na nira. Karuyag ko na kaya magkapamilya. Pero hinuman. Maruyag pa ba Jason na ako na? Mag-aano ko para may balik ang maupay nga pagtagad. Ngan pagmala ako ni Jason. Mag-aano ako. Ito tala kung ginsisari nga mo kara. Di na kita nagtitika bata. Salit man, panigurog. Nanigurog ako. Ay, kami nga yung nilimutan. Sakto. Salit man, di na kita nagtitika bata. Salit man, nanigurog ako. Total, pareho man kami nagsisigugma ni Limuel. Ada ini, may pamilya na, ngan malipayo nan ora-ora. Kompleto na itong pamilya. Ay, naawa malugod ako imo, Sandy. Mo na ito takong ginsisay nga imo. Ikaw, padiri-diri ka pa man. Kita mas una ka unta nga nakaasawa kontra akon. Kita ka, malipayo na Alex, kaupo rito niya pamilya. Amo nga ni Sandy. Jason, mahal pa ba ako niya haluyo na akong gimbuhat iya? Ay, Kara, ayaw na ito pag pinakiana. Ikaw, mahal mo pa ba hiya? Kay kung mahal mo hiya, ikaw ito, kay kung mahal mo. Kay kung mahal mo hiya, ikaw. Ikaw ang may gimbuhat. Mahal mo pa ba hiya? Kung mahal mo hiya, kay ikaw ang may gimbuhat nga diri mo upaya iya. Ikaw itong daop. Ikaw itong mangunguyab. Ano? Ako't mangunguyab? Siyempre! Ano ba? Sorry. Kakaon mo ton iya. Pride. Ako't mangunguyab? Ako't mangunguyab? Kakaon mo iton iya. Pride. Ano? Mangunguyab? Siyempre! Kakaunon mo ito na mo pride. Dahil buutan ni Jason. Salit mo yan, taras temprano pa.
Pakigistorya iya. Ngan pangaron pasaylo. Angay ba daw la? Oo, mahal mo pa manadaya. Di buhata, kung ano ito nakakaupay, para utur ka mga magkabalik. Parinomdom, break na baya ka mo, kay genbreakan mo man hiya, remember? Shit! Yala. Shit! O na ko nga malilipay ya kay ginsurpresa ko ya pamalahi kaupod na akong mga kaganak. Ang mga wali na lang akong mag-propose sa iya parang may ba naman. Una ko nga karawaton ni Kara na amon pamalahi. Pards, Masugot yan mo, magkasal kami. Shit! Pards! Pards, kalma. Busa! Pangisuglo ko niya na ako nabatian. Birds, masakit pa. War naman layatag. War naman lang niyatagin chance nga. Pasaylo na ako kung ano na akong sala nga nabuhat. Iyan lang ko na ko yung pulagan. Pards, Birds, masakit. Ilang babae nga akong ginmahalin sugod to. Shit lang ako ma-parts! Pards, Shit! padara. Babae na ito. Naman pa ito nakasaya. Pero ito angay panhinganugan. Ay, ano? Birds! Panhinganugan. Paninganugunan. Panhinganugan. Sorry. Birds! Kaya ito kinihinubog. Hiyan may baso. Ako aray. Naman pa ito nakasaya. Babae na ito. Naman pa ito nakasaya. Dili kat angay. Mahinganugo na iya. Amo nga ni Birds. Da ako nga basulan nga. Nagseryoso ako ay. Da ako nga basulan. Itong sunod, Birds. Di rin ako. Di rin ako magsiseryoso yung babae. Di rin na. Oh, ano? Ani ka pa man, tabis na. Di ba may trabaho ka pa buwas? Pa, karawton pa ba ako ni Jason halayuan akong gimbuhat ay iya? Anot, mo karong si Jud Kar. Pa, sayop nga na akong gimbuhat kan Jason. Amo nga nito na amo ginistorya ni mo mama. Pa, kung mga akong pasaylo iya, ngan sumatan ko iya nga nagsayop ako. Karawatan pa ba ako niya utro? Higugmaon pa ba ako niya? Okay, ogad. Ito kun mahal ka pa niya. Papa, Kara, ikaw ang nagsayop. Kangayan lang nga ikaw itong mag-unahing pakikimangrahay. Buutan ba yahi Jason? unta maintindihan ako niya pa. Kinahanglan ko iya. Naawa ka ba kan sanding? Amo nga karuyag mo naghihapon mag-asawa? Ikaw dalat nabibili na yung nga magsarangkay nga waray asawa. Oo. Pa, ano sa papa, buutan ni Jason. Dili kong tiyagin bubulagan. Deserve niya nga igugmaon. Dili pa sakitan. Ay, unta ka raw tong kapetong nga lalaki. Unta. Waray mawara niya pagmalay mo. Haluyuhan di mo gimbuhat. Diri amo nakon. Diretso nga na to. Unta waray mawara niya pagmahal. Malay mo. Haluyuhan di mo gimbuhat. Diri amo nakon. Diretso nga na. Mawara niya pag... Unta ka raw tong kapetong nga lalaki. Unta waray mawara niya pagmalay mo. Haluyuhan di mo gimbuhat. Hinaot unta anak. Papa,
Una ka ba nga magbulag na kita? Gintapos manan nga tanan ka, manan among pamalay hay unta. Jason, sorry. Sorry na akong gibuhat sa imo. Kaya nang nakikita ka man ako na. Para unta, makibalik kay imo. Nagpapatawa ka ba? Nakikbulag ka akong tapos may igbalik ka? Kara, ano ini nga linurong? Linurong na kung linurong, Jason. Tinuti mo mga nababatian. Karoy ko na makigbalik kay imo. Mahal ko ikaw. Kara, Sa'yo pa ko. Natigdaan la ko ato, iyo pamalaye. Oo. Andam na ako makikasawa imo. Andam na ako magkapamilya, Jason. Ngalikuto na akong karin na maasawa. Ikaw, tungod nga mahal ko ikaw. baka na. Baka di raman matuod-tuod itong pla. Iya pangarang pasaylo. Nakikbulag akong tapos yan na makikigbalik. Ano tayo na plaplanuhan? Dire ako mapadara yung basta-basta. Dire. Jason, kaya nung igumamula akong kikinitaan. Bato na ako. Gusto ko na nga magkabalik kita. Nasugot na ako nga mamalayi ka mo. Magsarita ako mga kag-anak ka, mag-aasawa na kita. Bisan waray kasal-kasal, basta kareg ko na nga magkaading pamilya. Karuweg ko na mag-asawa, pinakamadagngit ng panahon. Aray, Jason! Ano bang idusan portahan ng tigda? Baya ka mag-abrimportahan. Makaway pag hinulat agawas. Pasensya na. Nagluluto man ko ito na aton iklupon. Timpla akong kape. Magdali. Ha? Kon Jason, may na naka sunod pa itong stove. Waray pa ako makapalitin di kuryente nga lasuan. Ano na ka ba nga andam ka na mag-asawa? Wala na problema nga tanan. Diri ka pa man yan andam. Kuan manggod. Ngalit si man. Rason nga rason. Kadamin rason. Jason, yung akong guguliatan na. Kay marason ka. Huna ka ba nga andam ka na mag-asawa? Pero igsignon, maarap ka rin nga tanan nga panghinanglanon din na balay. Anong klase? Diri ka pa andam mag-asawa. Tanga ba babae? Tanga ka! Ang mga nitong tinuod na batasan ni Jason. Kaya nung kimpirit ko man na akong kalugaringon nga makik-asawa iya. Diri nga ini at tuhay nga lalaki. Diri nga iyan. Saring ko, templaya kong kape. Giyos na! Ha? Ano ka ba? Dili ka maiwas ako na tubangan. Kay lalabahay ko kinakon, hinukas ka sapatos. Usa! Dua! Iwas na! Jason, ayaw!
kaya pang tinuod nga kulor ito nga tawo? Hay. Amo nga ni Sandy. Nakakayano-yano na yung pagbusa akon. Kung makasugo. Pagagudihin, hiyala itong natrabaho. Hiyala itong kapoy. Haros nga tanan akon giyo sa akong trabaho. Ay, dira mo. Haros nga tanan akong gios. Akong trabaho. Hiyala itong kagudihin, kasugo. Kung makasugo. Bagagod hiyala itong natrabaho. Hiyala itong kapoy. Haros nga tanan akong gios. Akong trabaho. Hiya pag-abot, remote dahil itong kinaptan. TV dahil itong aabrihan. Kawang pagkita itong news itong gabi. Cellphone. Pag akong kabulig. Di rin nabulig itong trabaho. Hay, maupay na lang, diri pa kamo kasal. Maupay na lang nga nagde-live-in pala kamo. Nasabtan mo aniya tinuod nga batasan. Amo nga ni. Salit nakakauna-una akong pag-uli balay. Mabaya ko among gipipritihan nga balay. Nahadlok ako. Bangin itong sunod. Diri lasing gakit na ako matatagamtaman kan Jason. Pasakitan ako niya. Oy, diri nga ho ito nga. Age? Matatagamtaman kan Jason. Pasakitan ako niya. Ha? Diri ko rito niya buhaton ha. Kay papapreso taya. Kaupay niya. Iton babayi ginhihigugma. Diri papasakitan. Salit Sandy. Mintas din parang pa. Mauli ako balay. Mauli ako. Sorry, Kara. Maram ako din nga oras. Maram ako nga mabaya ka. Tuon nga di rin maupin ako yung pakitay mo. Ang kagabi nga ako yung buhatay mo. Improbaran ko na ikaw. Kung ano mo ako kay hugmawan. Maram ako na peritin ka lang paiglong na ako na. Tungod nga naawa katit imong makasangkan nga may dan asawa. May dan mga pamilya. Nga ikaw na lito nabibilin nga daraga. Sa alitami to. Dali-dali ka nga nakigsangkay akon para kita magkabalik. Maram ako nga napipiritan ka lang pag-isawa akon. Tungod iti imong pagkikugma. Kara, mahal ko. Unta diri ka magpadaran na akong marawat ng pagkita yung mga batasan. Gimproprobaran ko la ikaw kung tinuod bagod itong imo pahig-asawa ko na. Huy! Ay, napakalas ka man, Albert. Ingkara na. Imo ito no, ito, ingkarayot imo na una. Ginong ka mo, magtagay ko. Ingkara na. Napakalas ka man, Albert. Inkarayo man to ni mo huna-huna. May problema ba? Maarap na ako. Ikara, no? Oh, kumusta naman ka mo? Ano man, ginbuhat mo ba na ako nung baga, ginsharinghay mo nga probaran itong babae? Amo nga natagon yung problema, Albert. Bangin lumakat na balay. Oh, pasag dito ko naman katotal. Hiya man nga na nakigbalik kayo mo. Hiya, naglanat. Kuwan na. Nakukonsensya mga ko, Albert. Brad, ano mo pagkasabot kung katinudan niya pakigbalik kayo mo? Sumhanon ba ito ngayon mo, uyab? Maram ka ito. Ay, kung lumakat niya among impliblitihan niya balay. Darito niya mga bado. O karagsinghon. Diri ka tinudan niya pagbalik ka ako na. Nagpadaralahin niya mga haniyak. Nagpadara niya kadlok. Anya kadlok nga maisog ako. Diri ka tinudan niya pagbalik ka ako na. Nagpadaralan niya kahadlok. Kamaisog ko. Pagbalik ka ako na. Nagpadaralan yan iya kahadlok nga maisog ako. Pero itong kamatuoran.
Diri kitong sugad nga klase nga pagkatao. Pero itong kamatuoran, diri kitong sugad ng klase nga tao. Patahap lang na akong ipakita yung kamaisog. Patahap lang to. Kung naaalala ko, Kara, ay sus, gimpaagom ko na ito nga Jason. Nga ginyayalo-yano kalahin, iya baga pag guguli ate. Pag sumat kong, guguli ate, baga pag guguli ate. Pag sumat kung papasakitan ka, kaya di ako mag-aalangin pag-uli nga na Pilipinas. Karma na din ni Kuya Sunny na akong gimbuhat kan Alex. Hana akong pag pinatapo da iya. Ay, ama na Kara. Hey, kay kaulog. Kita na, nagbasol kalugod. Kung nagtumang kautahan iyo sa Kuya abot. Sunny, sakto na. Oo na. Nagsayop ako kung nagsayop. Pero papasmanggo na akong paghigugma kan Alex. Oh, ito nga Jason. Ginyayano-yano. Ayan ka na niya. Kaya no, nagpapasba. Nagpapasagya ko ni Love. Alex, wala na akong... Ginyayano. Kuya, buti ay Oh, manggod. ito nga. Wala na akong paghigugma kan Alex. Oh, ito nga Jason. Ginyayano ka lang niya. Kaya ano nga? Kay ano? Ayot nga pag apan ni George ay lapag. Sorry sir. Wala nga yan nga. Pasmanggo na akong paghigugma kan Alex. Oh, ito nga Jason. Ginyayano-yano ka lang. Kaya ano? Nagpapas maghihapon? In love ka lugol. Salit man. Nahingad to kahin sayop nga lalaki. Nga imo higugma. Palad ko ada, kuya. Amo ada nito na akong kapalaran. Paalad ba? Sering lugod nga ikaw ang nagbilingahan imo kapalaran. Kuya Sunny. Tawagi ako kung pagbuhatan ka pa diri mo pa ito nga lalaki ha. Igsumat gud ha akon. Oo, kuya. Salamat ito ni mo kabaraka. O, sige na, babay na. Bagay damo itong imo trabaho. Bye. Ay, ano ba ini? Dadanong ko ba ito na akong ngatanan nga maggamit? O magdadarala ko ito na akong mga kinanglan? Ano ba ini? Nawuurok man ako. Mabaya ba ako kan Jason? Pero mahal ko iya. Diri ko nakarag buliwan ini nga lalaki. Diri ko nakarag mautro nga mawawara ako itong lalaki nga akong mahal. Oh. Si Papa natawag. Hello? Ano? Diri ka sure ito imo desisyon, Kara. Oy. Bakay karuyag mo na gud mag-asawa. Mag-iilog ka itong karaot at batasan ito nga Jason. Diri. Diri ako masugot, Kara. Anda ba't imo ang gamit din ang atanan? Kukuhaon ka namon ni imo mama. Diri. Diri ako masugot nga, susundon mo imo karuyag nga bakay karuyag mo na mag-asawa. Ito nga lalaki ti imo pakihiglungunan. Diri. Kaya ada ka sakto nga pangidaron, ikot masusunod. Kara, kung maupay ito nga Jason, diri kami mabalabagit imo karuyag. Bisan ori na itong pagpakasal. Oh, bisan naglilibin na laka mo. Ito na mo ginihingit atong imo kabutang. Kung naada ka ba maupay ang kamot lalaki nga imo ginpil. Oh, hello, Kara! Ayaw pagpar... Oray na good. Gimparong ni itong luyong alinya. Ami,
Abi, kantuon tayo itong ginoo kaya nitong imo anak. Wala na magag-istorya ako ni Kara. Abi! Jason, ginagaw mo cellphone. Hiba pa na akong ka-istorya. I know. Bumati ka namon istorya ni Papa. Yes, Kara. Among ginago ko imong cellphone. Nga gimparon ko. Jason, Kara. Sorry. Sorry na ako ng pagkita nga diri mo pa yung pamatasan. Sorry nga. Ginsingabot ko ni mo karing nga maglungo na kita. Nga karing mo na nga mag-asawa na kita. Jason. Lagi mamanggunan ni mo batasan. Ani mo ginpapakita akon. Pag-abat ko, nabulos ka. Or natigdaan ako na akong mga desisyon. Kara. Idon ka matuoran. Disting ko lang itong akong yung pakita yung mga batasan. Jason, ano ito ni mo karagsingon? Gintuyo ko ito nga maging maraot ng batasan. Kung ano ito may maging reaksyon. Pero di ko ako sa pasakitan ka. Nakonsensya ako na ako nagawas ng mga pulo nga di rin maupay. Jason, huna ko nagbago ka na. Huna ko nga nabulos ka. Oo, ano na. Ito na akong karuyag. Pero sarang ko pa, di rin kakos. Kaya bangin mag-iba pat. Ito huna-huna ang babae nga karuyag. Mag-iba pa ito na ang babae nga karuyag. Good ako makig. Sarang ko pa. Kaya bangin mag-iba pa. Pero sarang ko pa, di rin kakos. Kaya bangin mag-iba pa't hunahuna itong babae nga karoy ko da akong makikpakasala. Oh, Jason. Waringin ako magsayopin pakigbalik ka imo. Kara, waray. Tungon nga mo gihapon akong karoyan nga. Ikaw ito na akong mag-inasawa. Ikaw, Kara. Jason! Kara. Jason! Kara.